Joint Action Committee for Autonomous State atum pen ingdeng 13 karlitang Rahul Singnar aphan kachikimo. Convening Committee for Political Convention abitung atum pen pherangke amei kangni. Mithun Ronghang hem pen barjui amat hem kachele thuthedet ajok ahem asor atum manghuprong. Boris Ingjai aphan ahiring tangrak areng ahu kepaso lam keso dak kangsai long nangji pusi Boris Ingjai pen kehangpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. India Constitution alo along ketokdak Article 244A, Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan Autonomous State kipi nangji aron kedokok aphi ta Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan panungkuksi Telangana atum aphan state kipidet ajok Karbi ariso atum thurpaksi erset prungset ahiring tangrak pen kachesong asai dengponlo. Laso kachesong along karlitang Rahul Singnar tame Karbi alongri chelongvek nangji pusi chesongdunlo. Bonta kopai kelangno raikom saiki atum along pen heli amu kero ajok karlitang Rahul Singnar apran damjuilo. Karlitang Rahul Singnar ta khei lapen longri apharmansi apran kedam ajok inut anokbe pu hokponsi Joint Action Committee for Autonomous State atum pen Jakhong niphai 31 arni karlitang Rahul Singnar karli arni chikimo bom vangbomsi pini Jakhong niphai 31 arni ingdeng 13 karlitang Rahul Singnar karli arni chikimopon. Laso kachikimopon along KFA meiphu Tinku Ingti, KAAC CEM Bidisar Khorsing Teron, JACSA Chairman Stilin Ingti, karlitang Rahul Singnar ahem asor atum chetongdun. 13 an nangle-etlo Rahul Singnar kachevoi arni. Lasi halaso aningkan 2013 aningkan pen non an sitame JACAS atum a-movement abang ingtontepin pen chesongbomlo. Lasi kemap mun pini alanglitum aphan itum kachikimo nangkok alamthe ke lapulo. Athe 13 pini arni 2013 aningkan si alangli sitame chevoilo. Lasi Hemprek apharman kachesong pen kachevoi pulote alangli henlo pusi nelitum pathan jokdam, phurkimo along langdamlo ave. Do aphisi kachevoi, ba pine ahutsi kachevoi pulote ba guli amu kecho pen Hemprek apharman adim along guli kecho pen chevoi cheng ke Rahul Singnar lo, si alangliphan itum pini non an tame tengne ponpe. Lasi itum a-movement lapen itum a-demand abang non an tame ko-an ma chuneng chunchelang, itum tripartite talks ta itum batai thom an do-etlo. Lasi ako non kedoji aphan itum government aphan tame itum chuningri bomlo, klem bomlo. Lapen ako alangliphan chematha pen itum statue ta kekimji aphan tame itum non kedobom Doctor Tuliram Ronghang aphan chingvai pen alangli foundation stone nanglelo. Lasi pining angbong itum laso statue patangji aphan ta ako itum puthot akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan itum laso abang puthupo. Athema ilitum alangliphan aman pineng, athe alangli kithi pajoi kali, Hemprek apharman aphansi alangli kachevoi. Halaso ahut bangkep guli kecho do, alanglitum aphan itum tame kai tame alangliphan ta chikimo ponver, chematha ponver. Alangli asongbong pen inut Kolom Sing Bey abang kechevoi-iklo. Lasi lason thakthak si non dolang. Alangli kedo-an atum angbong pen ta pini nangchetongdun, pini Rajiv Lekthe nangchetongdunlo. Lasi ako nelitum la non kaprek atum aphan ta itum non kachetongji aphan itum bor-i bomlo, alanglitum contact number avedet, alangtum ahem address itum ave-ikdet amatsi itum alangtum hang thekthedetlo. Lasi non August 3rd arni, 13 JACAS Foundation Day arni alanglitum pini laso message laso longlo pute amethang methang pen tame nangchetongji aphan choningrilo lapen itum ex JACAS along keklemtang atum an aphan tame laso arni nangchetongji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lasi aphrang kevangjilang Autonomous State a-movement abang nelitum la-an sose nelitum kepaprangji aphansi nelitum bor-i ponpo lapen 13 arni lo pini ke, lasi non pini 13 lo pen alang Rahul kithi arni lapen ako lason saki JACAS tame 13 amahang kethek arni, 13 aphong amahang kethek arni, 3rd August lo Langso CTM Club along paman ponpo. Halaso arni nelitum autonomous paper, laso approach paper nelitum halaso arni nelitum paklang ponpo. Laso nelitum aphan halaso second pen third, second talks ahut nelitum nangpu nangtum JACAS atum a-concept paper ne kopusonlo pu laso aphan nelitum aphan nangpu. Nelitum laso third talks ahut nelitum paklangji kipiji pulo sitame itum chetontedetlo, koson pen ne amatsi itum tang-un-edetlo. Lasi laso a concept paper nelitum non 3rd August arnisi nelitum Lunglangso CTM Club along paklang ponpo. La-ansi pini abang neli. Convening Committee for Political Convention abitung atum pen pherangke amei kangni. Karbi Anglong along regional political party atum kangtang rakredet lapen isivet keklem rappetpedet ajok national political party atum aphan parem un-edetlo. Lasi khei lapen longri Karbi Anglong arat kesung keboi kedo-an pajok ponji, kachesong rappetji aphan akimi regional political party amahang pathek pon akenangsotlo. Lasi non kevangji Paipai niphai 10 arni akimi regional political party amahang pathek ponpo. Laso akimi regional political party along Karbi Anglong along prekjam regional political party atum ninghang pulote klemdam rappetsi national political party atum aphan keparem ponji aphan bor-i pon nangpo. Laso akimi regional political party along Karbi Anglong along kedo inglong aso akhei kedo-an lapen khei barim pen chenglok Karbi Anglong district longle aphrang pen Karbi Anglong along kevangtang atum anke laso akimi regional political party along chepa-okdun longji pusi Angtong Ingti Kathar pen ningje pon. Non la kevangji Paipai achiklo 10 arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abangke rat chari asong akimi karjap kesom abang ponlongpo. La Paipai 10 arni amatlo. Isi political convention abang nelitum phaponpo. Labangso political convention along dak jasemet pet abangke APHLC pen neliphan abangke nangterek lo. Lapen ladak aning kangsamse atum kedo-an, ladak keklemdun katora ke atum an arpu anghoi chohangdun bom ta kelongdunde atum an, aman apeng chelongdunde, keklem kedamdunji angkrak chelongdunde, matangte aning kethe pen, halabangso asong aphan aning kethe pen papadun nangkeman abangke aning kethe ateng kalidet, halason kamatha atum an abangke labangso convention along chetongdunpo. Anpar sitame pu akehai Robindro Rongpi, akehai Saising Rongpi, alanglitum a-batch mate alanglitum aphrang det longri apharman kachesong ingtang kring pen karjap, alanglitum klem rap rap experience kedotang atum an, akaida kedo atum an, alanglitum a-batch pen sitame ongdung atum abangke non pen tame ahirjume abang nangpidun tang dolo, lapen halabangso sitame nangchetongdunji aphan kachesik dolo. Anpar sitame nelitum kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council punon lapen Assam Sorkar punon, anpar tame ha Parliament along keleduntang abangphu lapen abangpi atum an aphan sitame nelitum ahin pen kachingki kachethan do. Alanglitum non pen sitame labangso ahirjume, keklem me kedam me aphan abangke ahirjume abangke nelitum along dolo. Lasonsi lapen ASDC jasemet pet socialist aro akehai Sarsing Engleng kejapon halabangso ASDC along kedo-an, alanglitum chenglok kedo-an atum sitame labangso a-convention along abangke nangchetongdunpo. Lasi nelitum ning kethe abang lahelo, lapu-an hamphang along asitin a-section aphan nelitum ahin pen kachingki kachethan padolo pateplo. Ke alanglitum ahirjume jongsi dolo pulotangte keklem kedam abangke jakong abang chelongpo pusi nelitum ahin pen abang ning kethe. Abang lahelo, dak kaprek kaprek regional party penang an dolang ladak, HSDF pen kechenglok, pen ASDC, Johnson Bey akehai aro sitame do, lapen APHLC matha dobomlang. Si nelitum akamatha abang lahelo, rat chari non, la nelitum kapaklangji arat chari asong along kedo-an atum abangke dopo, lapen dak kevang avelang atum an aphan sitame nelitum ahin pen abangke chingki ponpedetji mane chingki damdedetji pu abang mathathe. Nelitum abang lake flexible si dopo. Nelitum akamatha abang lahelo, Regional party kedo-an abang ke lake nahok pano pu pano pu pano isi apeng along kedoji aphan abang ke itum ahin pen bor-i ponpo lapen kilik abang ke chedandun pamesi national political party matangte khei longri aphan kachemathathe lapuson arachari asong aphan abang ke dak Karbi Anglong along ke achethe kaparang longleji aphan abang itum ahin pen labang bor-i ponpo. Amutpi abang ke nelitum ahin pen puji abang ke jasemet pet abang ke dak inglong arat kedo-an abang ke lake charju thai avelo. Inglong arat kedo-an aphan abang ke lake kaike sitame dak ke lake dak ke ahempi. Lapen anpar sitame labangso alongri nangkeseng ahut, labangso district keseng ahut nangkedun atum laso alongle, laso ahoi, kasiri ahut nangkedun atum an aphan abang ke ilitum thanglo dak ko. Alanglitum aphan abang ke itum dim klong labangso ke pek pon ke lake. Pule phelang. All natural resources, all forest resources pini abang ke Karbi Anglong ke pejut koklo. Ansi lapu-an akesung keboi apor ahutsi pini abang ke kadokave Karbi Anglong arat atum aphan atum support abang ke kenangsotlo. Lapen laso mesen me-et pen laso convention kepachunji aphansi nelitum kadokave ta cherap chetoji aphan nelitum nangcherap chetodunji aphansi pini laso press an ado amei along pen itum kadokave Karbi Anglong arat atum ta itum West Karbi Anglong Hidipi arong amekar Langtuk Ronghang pen Kasang Beypi atum asopo Mithun Ronghang ta Omphu Ingtipi pen chepachorsi asomar bangphli an chopathe ponlo. Bonta kedamtang Jakhong niphai 28 aningve hem isi atum aphan pachinine pin than tekang kepinsi hem pen barjoi pini arni anta hem nangchele thuthedet. Donrap rongbe rongthak lapen jirpo jirpi atum along an humri dam-et ta Mithun Ronghang aphan thang abirta ta longledetlo. Lasi Mithun Ronghang aphan majok le theklong pusitame 9864756439 lapen 995423533 along birta ikvek tha pusi ahem asor atum pen kachiningri. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan tame nanglitum aphan kethe ketheng atum aphan nangkachopha alam phikar palo. Kedamtang arni, Mongolbar ajo pen neli korte tame hem hum pen kajui. Kopi a-condition pen ne nelitum thang chinine. Nangtu arni anta nelitum chetheklongle, chiripiklo bonta me nelitum chetheklongle. Lapen alang chor, lapen asomar an, lapen nelitum korte do-an tame manghuprong. Lapen rong isi arat atum pen an tame manghuprong asonsi do lasi. Nangtum akethe keding atum aphan nangchopha abang ke labangso alam Karbi Anglong Live kelang arat do-an atum aphan sitame nangpachethak pitha lapen jongsi chini mate theklong abang pu do-an atum aphan tame nangtum aber kipi pon a-number along phone contact along sitame nangpachini tha pusi nanglitum aphan kachiningri mate nangkachopha pon alam theke lapu-an chelalo. Labangso kangpuchor abangphu amen lake Mithun Ronghang. Lapen neli abang ke korte lo, neli men abang ke Mongol Sing Ronghang. Bang do. Asomar abang ke bangso pen kithi kejang pangrumpet pulotangte bang pho an dolo, tame non kedobom labang ke bangphli. Achor amen kosonlo? Achor amen abang ke Omphu Ingtipi. Lapen alangli sarbura pen asarpi amen ke? Lapen alang sarbura, lapen asarpi amen abang ke, sarbura amen abang ke Langtuk Ronghang, lapen ke asarpi amen ke Kasang Beypi. Konat adim lo? Labang ke Hidipi, West Hidipi, Kiling. Bote labang arta labang ke neli ahokpet pen nangthan ik the, labang ke neli abang ke chinine te apotsi. Pini arni aphrang ong hoi ahut pen seme kopine kachingchek kebhong ason nanglitum theklong ma? Ahokpet labang ke nelitum ta la-an theklongle, mane kachibohong kachingchek kachikurmar puta nelitum ta theklongle sitame kopi pen koson one amatsi labangso ajo abang ke avedetlo, anchuna nelitum ta nangthan pachini thek abang ke. Social media along Boris Ingjai abang kachepatar social media along comments chipidunlo. Laso aputhak Pilas Ingleng pen akorte atum Diphu Lurulangso along Boris Ingjai aphan hangdetsi Pilas Ingleng pen aning kachehang arloso aphan diya pachohanglo. Laso aphi KSA Inglong pho ahem pondetsi kachenek kaholo si ahiring tangrak areng hu pasolo. Laso aputhak Diphu Police Station along lamhoi pidam-etlo. Laso alam ke aputhak ahokpet akangsai kelong vek nangji pusi areng ahu keso vek Boris Ingjai pen kehang pon. Comment chepass dunbom, chedan dunbom sanjal. Ke aphi hadak isi hini mane, do he, fake account atum ta do kedo ke, ke hala inut arloso ta do, hala ta chini, hala ta fake account lo ne mate ahokpet account ne he. Anta laso arloso mane pini sama pe account he. Ebang mention pon hamsi, mane, halaso comment bang pa pudunlo he. Anta ne bang ta intentionally ke halaso aphan vek ta kali, ako mane hadak ne nijir po aphan ta mention pon he, aso apot mane sono apot a comment bang ningjedak ta chokma mate, mane comment bang ke lapulo mane, komat hemso ladak tangnak tat ke, amen nangthanoi, tehang apdak pu. Ani lason he, hala sono apot Karbi la film he. Laso dialogue apot ene ke, anke la bang ta just copy paste shot he laso apot ke. Thang interest, ene ke hino intention ta ave he. Muthe la pidunlo anke adak nijir po aphan ta mane mention pon lang. Mane alam ai karju pinak mati, ene, dialogue masi. La komat monit lo puja he. Karju pinak apot si nijir po aphan mention pon ham neta. Lasi anke laso ke mention pon ajoine si hala arloso boyfriend lo he. Arloso boyfriend lo hala, hala account malik bang he. Hala bang, hala Plinas Ingleng pulo he. Hala Bongbong FC laso pini lo. Owner lo. Amat halaso ik bang nephan nang call lo. Boris lo ma laho pu, kalang lo pulo ke, laso comment nangtum kopi pisi chipi tower mati ko pu alam lo he. Ako la hala nang kipi comment ejuno ong lo dei, chi delete pon nang teman nang pulo. Mas ne bang ta ochok pulo laso phone chingki bom pen masi bang ta chi delete pon. Delete ponlo ke ako la minute 5 aphi nang call thulo. La, hala chingki aphi he. Minute 5 aphi nang call thulo, monit ma lo la. Probin Ingleng pu he. Laso Plinas ik, a-ik lo, a-ik si call lo. Ke to nephan chetong tha ne ke bang lo Sunday market pulo. Ke Sunday market bang lo pulo nang call nang le lo pulo ke ne bang kedamlo. Damlo ke hadak chingkilo laso aputhak nephan nang pulo. Nang pulo jan ne bang chethak dunlo, ne thang intention ta ave, ako laso a comment ke mane isi film a dialogue apot chot. Amat lasi mane nangtum si pan serious en lo alam ke pu alam lo he. Ke aphi dak lapu chethak dun ta kechethak dun ke lapu just ene normal si kechethak dun, isi rat hidun de jat je. Ke aphi ke latum bang aning thichet thichet nang thera nang therchet nang therchet lo. Ke ne bang ta chinilo aning thilo ma ne bang ta. Bang hini. Bang hini. Lalo Plinas pen la. Oi la klete, mane hard det pulote ne chokche chikrong pu, chikrong lo. Sorry, chihang pu pulo. Ke laso ahut, laso arloso mata call line along dokok. Amat hala Plinas bang pulo. Ho, non ma sorry chihang pulo. Ne bang sorry chihang lo, oni sorry lo pu, laso sorry ne comment ta jutje lang he. Sorry, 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 chokche nangtum la social media along si ningtang her har chot. Amat lasi nephan ta sorry nang hang pote social media along nang hang oi, nephan nang mention pon pamino pijalo. Halaso tame ne bang ta chok pulo he. Ke ladak pen chok pulo ke halatum nang ekat ponglo. Ke ne bang ta phone chi-oi la arloso aphan ta follow et lo, laso account aphan he. Follow et pen ke hala latum la banghini bang he. La pukuli lo ko choklo, ada, office ta pon nang pulo tum, case pini lo pon la. Ke nang pon detlo, lo, ke hadak inut banghini atum dolang nang kanghong atum he. La check a-plak pen. Nang sap, nang sap, nang sap lo. Mane nang porop ru an lo he. Porop ru amonit lapu, mane aning kesiksak ason lapu harat chun an lo monit he. Ke, so nang sap bom ahut tang ke la English sir atum he. Do, dak do hai mati, mane komat mane amonit atum pangthek thi he. Amat ke nang thenglo, ke ladak pen asari rop rulo, sari jidam thulo kaprek. Ke laso sari kaprek di, sari longle onglo bon. Laso sari pen masi vang thulo. Ke laphan ta nang sap lo yo, laphan sap si aphrang putikang lang, nang ta dolang pusi putikang bon laphan yo. Laphan sap lo. Ke sap, laphan sap et pen aning samsi lang ne pine ke ridam thulo, kedang kethengi ahormu he. Anke halason curtain along la porda he, curtain along kevek vek laso do mati aluminium laso pole ne pine oh. Lapen nang thenglo ke. Batai do, apat, batai do nang ketheng. Nang thengdet pen ke lapu-an abang ke nang ketheng nang kechok abang ke mane nang ni pulo he. Ni non, nephan noi, bang jok phan noi. Lasi choningrilo mane lapuson mane apini abang ke mononthit ta bang jok phan noi klem kre nangji. Ako neliphan non, Kopi ma nangkeklem, mane nangkeklem, nangketheng ajat aphuthak ta kangsai abang ke dovek nangji. Laso alam lo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.